tungke memaanankan ruang membau otaga badane naiko nyatonyo tungke mama aku benar membau oraba badane naiko urang ba mama tampe ba iyo jiko ka pulang yo babarito malang yo denai ba mama akan duang anaknya di pangku dene balengahkan haroknya mama junjungan diri menyelesaikan kusiku tak jadi tapi dedenai malang Allah Rabbi lai ba mama tapi tak dirasoi tapi dedenai malang Allah Rabbi lai ba mama tapi tak dirasoi urang ba mama tampe ba iyo jiko ka pulang yo babarito malang yo denai ba mama akan duang anaknya di pangku dene balengahkan haroknya mama junjungan diri menyelesaikan kusiku tak jadi tapi dedenai malang Allah Rabbi lai ba mama tapi tak dirasoi tapi dedenai malang Allah Rabbi lai ba mama tapi tak dirasoi tapi dedenai malang Allah Rabbi lai ba mama tapi tak dirasoi tapi dedenai malang Allah Rabbi lai ba mama tapi tak dirasoi tapi dedenai malang Allah Rabbi lai ba mama tapi tak dirasoi